Halo, semangat pagi, sahabat sehat, sahabat MCI dimanapun Anda berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya ingin unboxing LSW Aqua yang terbaru. Ya, ini saya mau coba dulu karena saya udah berapa kali punya mau pakai tapi nggak sempet buka karena selalu ada yang mau minta. Berhubung ini permintaannya sangat banyak, jadi saya selalu nggak kebagian. Jadi saya lebih mengutamakan konsumen daripada kepentingan pribadi. Dan saat ini saya udah ada dan saya mau coba buka. Saya mau unboxing, penasaran, saya belum coba untuk sendiri ya. Saya mau coba, saya mau buka. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, teng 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 teng. Ini dia. Kita buka dulu. Ini rupanya penampakan dari LSW Aqua. Batu germaniumnya full ya, tuh. Ini dia. Diamondnya lebih banyak dari LSW bulat yang biasa. Yang saya mencoba pakai dulu. Pokoknya dijamin bagus banget deh. Jadi bagi Anda yang masih penasaran, segera aja ini di order. Mumpung masih harga promo ya. Nah, udah keren banget. Tuh. Wow. Diamondnya keren. Coba saya pakai. Keren. Wah, keren banget. LSW Aqua terbaru dari MCI. Kamu harus segera punya, miliki produknya, join bisnisnya. Nanti kita akan menjadi satu tim yang sama-sama bergerak, sama-sama melangkah lebih maju, sama-sama kita mendapatkan income, bonus harian, bonus bulanan, dan kita sama-sama berjuang menciptakan impian, membangun impian, dan meraih impian bersama MCI. Better Life with MCI. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.